Sama ini. Bolong setengah itu paling bahaya itu. Iya, itu. 25. Ayo, baku kan 25. Dong paling jahat. Iya, ada problem. Baik. Hei, assalamualaikum, bucu e. Ya, su mau pulang ini. 7.30 tuh. Itu sudah, padahal tuh pasti tuh, katong baru, katong datang 5.30. Nah, itu SMS tuh. Barang lewat dari mana ka mana? Beta pung tarada pulsa. Mau telepon-telepon ini mau apa ini? Ini ada mana datang lai Mance? Mance ada datang ni. Elan tadi ada tunggu sel Elan. Su mo pulang ini, tar abis, tar baru maso buka sepatu ni, su abis. Iya, Kak. Aduh, ini terlalu. Itu paling bahaya, kan? Dia bilang apa?